þorpiði, velkomin sértu þorpiði, velkomin þorpiði. Stöndum upp fyrir Þórsara, Þórsara, Þórsara. Stöndum upp fyrir Þórsara, upp fyrir Þórsara. Gamla góða stefi. Þú heitir? Berglind. Berglind, varstu á símumótum helgina? Já. Gaman? Já, mjög. Hvað, þeir hljóttu nú að hafa gert eitthvað fleira skemmtilegt í sumar, heldur bara að fara á símamót, þeir eru ekki búin að fara eitthvað fleira mót? Jú, við fórum á pæjumót og svo erum við alltaf að spila leiki á Íslandsmótinu. Já, og pæjumót, var það á Siglufyrði eða var það í Eyjum, hver er? Eyjum. Hvernig var að koma til Eyja? Það er mjög gaman, en ég bjó í Eyjum þannig að það er ekkert svona svolítið nýtt fyrir mér. Nei, þú alveg þekki hvert krókó, kíma og skúma skot í Eyjum. Já. Og lundan og allan pakkan. Já. Hvernig búið að ganga í Íslandsmótinu? Bara mjög vel, ég held að segja efstar og það eru eftir Káa. Þannig að þið eru bara topplið, svona líkt á stelpurnar í Þór Káa hérna stóru. Já. Í lístilega, er það kannski vegna þess að ekki alveg eru svona góðu þjálfari? Já, kannski, pínaði. Já, pínaði og þið eigi náttúrulega eitthvað hluta af þessu líka, þið eru bara góðar. Já, ég held að það sé bara málið. Já, mér líkar að heyra þetta, gangið vel. Takk fyrir það. Kontún og sælu blessu, hvað heitirðu? María. Þetta er María. Hvaða stöðu æfir þú í fótbolta? Ertu markmaður, framherji eða bara út um allt? Bara út um allt? Þú ert fjölhæfu leikmaður. Já. Varstu að síma á móti helgina? Já. Var einhver þörf að reggala helgina? Nei, nei. Bara fótboltagallinn. Já. Var gaman? Já, já. Svona fyrir utan fótbolta, hvað er, var gaman á mótinu? Hvað var það sem gladdi mest? Bara allt. Það er bara allur pakkin. Já. Ekkert að það sæmiluðu þjálfari? Já, já. Ekki undan honum að karta. Nei, nei. Herðu, ég sé það er að byrja æfingin þannig að ég ætla ekki að tefja lengur. Já. Gangið vel. Takk. Hvað heitið þú? Hafrún. Hafrún, heldurðu mig United? Já. En annað, hún var að segja mér hérna stelpa sem við talaði á þannig að eitthvað gengið alveg rosalega vel á Íslandsmótinu. Já. Og upplifuð þú þetta líka þegar spóð vera gaman og gengið vel? Já, það er gaman. Fórst þú mig til Eyja til dæmis? Já. Hvernig listar Eyjar? Hafðu verið komið til Vestmanni áður? Já, einu sinni með fjölskyldinni. Já. Þetta var svolítið öðru sig að vera svona núna bara með fótboltastelpun? Já. Var það gaman? Já, mjög skemmtilega. Að vera lausi mamma og pappa svona smástund? Já. Hvaða stöðu spilað þú á villin? Svona hægri bakverð og eitthvað. Og kantari. Og þú hleypir engum í gegn? Nei. Hvernig er æfingarnar búin að ganga í sumar? Bara mjög vel. Þetta er allt í föstum skorðum? Já. Þetta er magna. Takk fyrir að gangi þig vel. Takk. Garðar Marvin Hafsteinsson, þjálfari í 15 flokks kvenna. Það var nú í stelpa sem sagði mig hérna áðan þegar ég spurði hvort það gott gengi á Íslandsmótinu væri Garðar að þakka. Já, pínu sagði hún. Ætla þess ekki bara þeim sjálfum að þakka. Jó, ég stakk upp á því að komið þá þess að hvert að það er ætti ekki líka bara tölvöld mikið þátt í því. Já, ég held að það sé svari. Garðar, hann er svona þrekka að fá mitt í dag en það er kannski kemur til að hluta til út af því að þið er náttúrulega að koma af erfiðu móti og voru að síma á móti helgina. Hvernig gekk? Það gekk bara vel með þó að það verið svolítið blaut og þetta var hálgir mýra bolti. Já, maður sá það svo sem á myndum og hérna fólk var svona henda gaman að því að þó að hérna tilþrifin hafi verið gríðaleg kannski öðrísi tilþrif heldur menn áttu vonu og þetta voru óvenjulega rastæður vegna mikilla rigninga. Já, við erum kannski
meira á annað því að vera inn í bóðanum og það var fínt að vera inn í fífunni en þetta var hálfgerðum mýrabolti þannig við höfum ekki verið mikið á grasi í sumar En þær voru ekkert að kvart yfir þessu þó að það væri svolítið blautt? Nei, nei, við verðum náttúrulega að prófa að spila á grasinu og í rigningu og við svona verstu aðstæðir En þetta ekki fyrsta stór móti, það voru að segja með það og ég svo sem vissi að fyrir að því höfum við fært til eiga fyrir sumar og var það ekki líka lærdómsríkt og skemmtilegt? Jú, við fórum til eiga, það var mjög gaman að prófa það og skemmtilegt fyrir stelpunnar að prófa að fara svona vanda heimann og koma til Vestmanni, alltaf snild að koma þangað. Eins að þetta væri algjör snild að fara til eiga svona án þess að mamma og pappa. Já, það kannski fínt fyrir að fá frí frá foreldrunum annars leið. Og þá kannski líka mamma og pabbi geta leikja lausum hala þess að helgi sem að þær voru heiman. Akkurat, þetta báðir aðeinslega hagnast á þessu. En segjum við ef við snúum okkur að stelpunum sjálfum og því sem þær eru að gera. Er þetta þokkalega svona stabíl og sterkur hópur sem voru með? Þetta mjög flottur hópur bara. Skemmtilega stelpur að þjálfa. Er þetta komið það á þessum aldri að sé svona... lagt svona uppi að kenna svona leikskilningu og annað og kerfi og svona heldur en einhverju grunnæfingar. Jú, já, það er náttúrulega að vera eitthvað smá plan í gangi frá þjálfaranum en svona þetta snýst nú bara um svona bara þessi undirstöðu atriði að maður ekki að fara í taktikinn alveg og berja á þín eitt rosalega með það náttúrulega það er þurfi náttúrulega að kunna spila frá markmann og svona. Og kannski eins og eitt þjálfari sagði, kannski fyrst og síðast að hafa gaman af því sem er að gera. Já, ég reyna að hafa gaman á æfingum. Og þá kemur hitt? Þá kemur hitt náttúrulega bara með, sko. Maður reynir náttúrulega að hafa meira gaman og kannski að minnka agan í staðinn á móti. En segjum mér, já, núna þessi tvö stórmót búin og svo náttúrulega Íslandsmót í gangi, en eitthvað annað svona stórt sem eftir eða er þetta svona bara núna kert á Íslandsmótur? Það er bara Íslandsmóti eftir hjá okkur, sko. En svo ef við komumst í úrslitakeppnina, þá er úrslitakeppni síðan. Er ekki vona þetta ef verði ekki til staða, þetta er bara eitthvað farið þangað? Jó, við stefnum við náttúrulega þangað, eins og alltaf. Garðar, gangi ykkur vel. Já, takk fyrir. Allir geta gefur meira af sér. Áfram veginn eina, eins og pórfæri. Alla leiði meira, hér er Þórsari. Þegar fyrir klúbinnana.